Ironman toob siin Haabersti piirkonnas liikluskorralduse muudatusi kaasa laupäeval ja pühapäeval, kus juba varahommikust kuni siis õhtul sõltuvalt võistluse lõppemisest poole kuue paiku näiteks liiklus taastub. Aga ka bussiliini number 5 osas on mõningast ümberkorraldust tulemas. Ega tõenäoliselt on kõige mõistlikum vaadata internetist Triatloni Akadeemia / liiklus ja sealt saab siis juba täpsemalt vaadata, et kas teie koduteele või trajektoorile jääb liikluskorraldus muudatus ette. Aga ma usun, et kõik, kes natukene varuvad aega ja oma teekonna läbi mõtlevad, jõuavad turvaliselt pärale. Elanikud peaksid arvestama sellega, et neil on võimalik osa saada ühest suurest spordisündmusest, mis Tallinnas toimub, aga kui me praktilise poole pealt räägime, siis mõningast liikluse korralduse ebamugavust tõenäoliselt tuleb, aga ma usun, et see korvab üles selle, et Tallinnas selline üritus ka aset leiab. Kuna Tallinnas Ironman on juba ju viiendat korda, siis me oleme kõikidest eelnevatest kordadest õppinud, milliseid liikluskorraldus käike teha, et võimalikult vähe kohaliku elaniku ja siit läbiliikujat häirida. Nii et ma usun, et ka siin selles linnaotsas toimuv võistlus segab linnaelanike võimalikult vähe. Ja loomulikult võimalikult väikeste sulgemistega soovime selle võistluse siin läbi viia. Ironmani puhul on tegu hästi suure rahvusvahelise spordisündmusega. Kui me räägime sellest, et meie oma elanikud võistlevad siin, siis väga palju tuleb ka väliskülalisi. See loomulikult seab suure ürituse korraldamisel meeskonnale väga tugevad nõudmised. Aga see, et Tallinna linn on ka rahaliselt sellele sündmusele oma toe alla pannud, näitab seda, et see on oluline sündmus. See meeskond, kes Ironmani teeb, on professionaalne ja usaldusväärne ning ma usun, et Tallinna jaoks sellise võistluse korraldamine annab väga palju juurde ka näiteks selles, et meie pealinna saabub turiste välismaalt, kes annavad siis omakorda tööd kohalikele inimestele, kes töötavad näiteks teenindussektoris ja laiemalt saavad tutvustada meie kaunist pealinna, et sellest räägitakse hiljem Tokios, Hawaii'l, Itaalias. Ma arvan, et see on suurepärane võimalus näidata ka oma ilusat kodulinna.